Lapdos mga bigo, sa wakas naman ra gyud ang atong overhaul nga G6 GF nga Santa Fe. So okay na, plaster na tanan no. Okay na tanan. Kinis na, naka-tracer na yan. So mamaya pinalam pa yan ng washing. Pag malambot na yung mga may fine na talaga tayo. So mga wiring okay na. PBTI, oxygen, coil, injector, PBTI, injector, coil, knock sensor. Yun. Oxygen, alternator, compressor, coil, cam sensor, tuha, cam sensor, intake exhaust, throttle, oil sensor, temperature sensor, sender, transmission okay na, absolute, map sensor, so buff okay. So yan salpak na to kaya ang isa dito kapag ipatanggal sa Fortuner kay isagol to ito kasagol. So kanya rin na kwartang malabo na 100%, 150%. Alright, bear, okay, to the world. Oh yeah.